INFPM dun sentru saúde sira submete pedidu tarde, rezulta reajente iha sentru saúde sira mamuk. Tuir informasaun husi tékniku laboratóriu sira iha Sentru Saúde Formosa no Comoro katak, durante fulan lima ona sira la atende pasiente ba teste raan kompletu, tanba reajente la iha, no balun iha, maibé liu ona prazu. No sira halo proposta hato'o ona ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku atu distribui reajente, maibé fulan lima ona seidauk iha resposta. Ho informasaun ne'e, Diretór Distribuisaun Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hateten, durante ne'e sentru saúde sira mak submete pedidu ba INFPM tarde liu, nune'e labele resposta imediata, maibé sei halo prosesu aprovizionamentu hodi kompra reajente. Reajente sira husu ne'e, la'ós atu hotu semana rua tolu hotu mak foin husu, lae. Dala ruma foin hotu mak husu. Ami atu foti iha ne'ebé? Prosesu kompras ne'e iha dalan prosesu. La'ós be baibain, ita-nia be ita bá loja hola kedas, lae, ne'e prosesu. Ida ne'ebé iha ami atende, ida ne'ebé la iha ami dehan hein lai sei prosesu. Sei mai. Sei mai, dala ruma sei hola, sei iha dalan, dala ruma nia prosesu sei la'o. Maibé, agora ne'e iha hotu ona. Item sira-ne'e, reajente sira agora tama hotu ona. Ne'ebé agora ne'e, sei RNI, sei halo prosesu RNI, depois hotu, depois hatama iha armazén, armazén bele mai foti. Tinan foun ne'e hotu, bele foti. Maibé, la'ós be, hein tinan foun hotu mak foin foti, lae. Sira ne'ebé keta urjente, muitu urjente, ne'ebé labele be adia, bele halo pedidu urjente mai ita atende. Diretór Distribuisaun INFPM ne'e mós hateten, durante ne'e tékniku sira ne'ebé servisu iha laboratóriu, ospitál no sentru saúde sira la tau importánsia atu rai didi'ak reajente ne'ebé INFPM halo ona distribuisaun. Ami halo distribuisaun ba sira-nia armazén, dala barak sira iha ne'ebá ladún apar katak item sira-ne'e mai ona. Sira dehan la iha. Tanba ami-nia staff sira ne'ebé halo distribuisaun item sira ba sira-nia fatin, dala barak ami-nia staff sira-ne'e mak bá arruma fali item sira-ne'e iha sira-nia armazén. Entaun oinsá sira bele hatene item sira la iha. Ne'ebé tuir loos ida-ne'e labele akontese. Tanba atu ita hatene loos ne'e, item bá ne'e, imi simu, imi tau fali ne'e fatin para imi hatene. Agora ami-nia staff sira mak lori bá, hatún, loke kaixa, foti item sira, tau fali iha be imi-nia be rak ida-ida. Entaun oinsá imi bele hatene? Durante ne'e akontese hanesan ne'e. Ne'ebé ne'e ladún di'ak. Ita muda. Daudaun ne'e stock out reajente iha armazén INFPM pursentu 30 resin. Tuir dadus iha fulan Dezembru ne'e, INFPM distribui reajente ba Ospitál Nasionál, Ospitál Referénsia no Sentru Saúde sira hamutuk item 140. Aleinde ne'e iha reajente balun kompañia fornesedór foin importa fali, no daudaun ne'e sei iha prosesu verifikasaun. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.